Ambulance gari malanga ambulance ta akile kalanga hi ipi ti dan a kijih ahi dem? Plastic bottle khum sunga nylon apa dip dip akang khat um hu ipi a kimang ham, chule ipi ding ham? Atui ho tabang, me ho tabang ikanop phat le ijah jiu pen ho atuhna ahom ni um hu ipi a kimang ham, chule ipi jeh a ham? Hello loite ho, tuni hin hetna themkhat beh akibe na dingin hiche video hi achaichan gei ana vekit u hite. Akhatna a chun, leiset chunga hui phalou hin pudoh gari thao a lhai ho suhtang na ding ahin battery a lhai chule eiho leiset chung athen theina ding chule meikhu pudoh lou gari ho hi akipudoh tai. Hiche jeh chun leiset chung hi hui athen theina dingin mi atamjo hin battery a lhai gari ahin jang pan tauve. Nuijat umtah khat chu ahile, Kerala gam a traffic police khat hin electric battery a hung lhai gari khat ana khamin PUC, Pollution Under Control Certificate nanei poi tin 200 fine ana bol tan ahi. Hichun hiche battery gari tolpa chun receipt chu akapdoh in social media a ahin upload tan ahile, mi jouse atijauvin aviral lheh jeng tan ahi. Anina a chun, plastic bottle khum asin sunga nylon apa dip dip akang khat um hu ipi jeh ham ti chu tua hi ihin sei diu ahitai. Hiche plastic bottle khum sunga akang apa dip dip nylon khat um hu pressure seal tin jong akihen ahi. Hiche bottle sina apa dip dip aumlona chu ahile cold drink, Coca-Cola, soda jao kiti potphot asunga gas jao ho hi apotdoh theilouna dinga ahi. Athumna ahin, ambulance gari kiti hi akin akin uva mi ana ahin po ahilouleh mi adammo ho ahin po gari ho hi ahi. Hiche gari ahin sign aumin ahi. Hiche sign chu ahile gari chunga kitah asan le adum blue color hi ahi. Chule ambulance tia capital letter a kijih akile a kijih jong hi ahi. Ambulance gari chunga um asan le adum ahung gin a ahilouleh ahung vah teng ahile traffic hon ambulance hi ahung tai ti hi ahet theina dinguva ahi. Chule abana hin ambulance gari a amalanga capital a akile a ambulance kijih hi ihin sei dingu ahitai. Hiche kijih lona chu ahile lampi a iche teng uleh side glass a hitia chu gari dang ho hi amin jong kimu ji ahi. Hiche jeh a chu ambulance ahung teng le side glass a chu iga vet na ahile akile a amin kijih pen hi beicha khen a hetdoh thei ahi. Hiche kihetdoh a kona chu ambulance ahung e tia kona ambulance hin aphahna ding mun hi aphatcha a aphah thei a chule mi jouse hin ot thei dinga hi um ahi. Alina a chun, eiho ichennau leiset chunga hin gam le nam tampi aumin ahi. Hiche gam le nam hi ajat chom chom ahi dungjuiyin iponlap ho jong ajat chom chom inei uve. Ihet ding khat na chu ahile ponlap akibang lou ahi vang ahin purple kiti color hi flag a ana jao khapon ahi. Ajeh chu ahile 18th century a chun hiche purple color hi leng le lal tia ahi ana tiuve. Hiche purple color hi ana hah lheh jengin ahi. Hiche mudohna thei dinga chun Lebanon twikhanglen a twilung purple color a kona hin ana ladoh uvin ahi. Hiche purple color 10,000 twilung hi ahung kigop khom ahile gram 1 purple color akiladoh nana in ahi. Hiche jeh hin sana sangin purple color hi ana mantam jon ahi. Chule hiche purple color hi leng le lal hon bou von a ana nei jiu ahi. Leiset chunga gam le nam ajat jat lah a ponlap ho jouse hi 18th century masanga pat a ana um ahitai. Tua hin aponlap ho uva hin purple color hi jaosah ding tiu le sum ahalut ding lheh jeh a chun leiset chunga ahoupen hon jong hiche purple color hi amaho ponlap ma hi ana jaosah lou ahitai. Eiho jouse jong ilungdon maithei u ahi, malaiya purple color hibanga mantam a tua hi ipi bola color dang ho toh aman kibang hitam? 1856 kum a chun William Henry kitipa British University a umpa hin lab a malaria lou asepna ahin asuhkhel jeh a chun purple color hi ana kisuhkha tai. Hiche thilsoh a kona hin purple color hi ahung kihapohdoh thei in color dang dang ho toh aman le ajah dan ahung kibang tai. Hiche jouva hin gam le nam adang danga ponlap ho hi a color khel ding jong lung ana gel pouvin, don jong ana donse pouvin ahi. Ahivangin seithei khat chu ahile 1908 na chamlhatna ana mu Nicaragua te ponlap, 1967 a ana kiphutdoh Dominica kiti chule El Salvador kiti flag a hin purple kiti color hi akimun ahi. Angana a chun, Atui ho ahilouleh thaome ikan tenguleh ijah jiu pen a avang um hu ipi jeh a um ham ti chu isei diu ahitai. Atamjo in hiche laiya vang um hu banga kikhaina thei dinga um ahi ti hi ina gel dingu katahsan e. Hiche dinga jong chu ahinai. Hiche tailou ajeh khat chu ahileh eihon thaome ikan tenguleh ijah jiu, ichona jiu, khalhei hihen lang thih hi hijongleh, hiche ho hi mun choma ikoi tenguleh thao ajao jeh ahin nen thei ahi. Hiche khalhei le thih hi ho anen louna dinga chu pen atuhna a avang khat uma hu ithil jah ho chu koi a, chuleh hiche lai kona thao ahilouleh metui ho chu avat lhahna ding chuleh mun choma alona ajah sanga chu tina a hiche lai pen a avang khat hu kikoi ahi. Abana hin 2022 World Cup a lhai hat pen ho ana vekit tau hite. Asomna ahin Tajon Buchanan ahin, ama alhai hat dan chu ahileh 35.2 kilometer per hour ahi. Abana hin Hakimi le Mbappe ahin, amani alhai hat lhon dan chu ahileh 35.3 kilometer per hour ahi. Abana hin Dan James, Antonee Robinson chuleh Ismaila Sarr hi alhai hat dan chu ahileh 35.4 kilometer per hour ahin ahi. Abana hin David Raum ahin, ama hi alhai hat dan chu ahileh 35.5 kilometer per hour ahi. Aban kit a hin Nico Williams le Alphonso Davies ahi lhonin, amani lhai hat dan chu ahileh 35.6 kilometer per hour ahi. 2022 World Cup a dinga alhai hat pen pa min chu ahileh Kamaldeen Sulemana ahi. Ama lhai hat dan chu ahileh 35.7 kilometer per hour ahi. Tunia hetbe dinga isei ho chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel seival aum ahileh kingaidam to cheh u hite. Hiche ho tobang video hi navet nom nangai nom ahileh like, subscribe, share ana bol u hitin, aban video teng kimuto kit tau hite.